Ettevõtte loomine ja arendamine võib jääda, et ei jääks pelgalt unistuseks, selleks tuleb need siduda eesmärkidega. Eesmärk on soovitud tulemus, mida tahetakse saavutada kindla aja jooksul. Peep Vainoma raamatus kõige tähtsam küsimus defineerib eesmärki järgmiselt. Eesmärk on soovitud tulemuse detailne ja täpne kirjeldus. Seega, eesmärgid on õnnestumise eeldused. Kui me ise ei sea oma suunda ja ei kontrolli oma tegevust, siis teevad seda ja keegi teine. Ja eesmärgid on olulised juhtidele selleks, et nad määravad suuna. Eesmärgid annavad võimaluse seada standardid mõõtmiseks ja annavad aluse kontrollimiseks. Eesmärgid defineerivad paremini ettevõtte. Eesmärgid on väga olulised ka veel töötajatele ja meeskonnale. Iga meeskonna liige on paremini motiveeritud, kui ta teab, millist tulemust temalt oodatakse. Ehk, kui Alice Imedemalt ei tea, kuhu ta tahab jõuda, siis on ükskõik, kuhu poole ta minema hakkab. Ettevõtte eesmärgid on enne kõike ettevõtte omanike ja juhtide kokkuleppe, milliseid tulemusi kindla aja jooksul tahetakse saavutada. Ja vastavalt sellele seatakse ka all eesmärgid kogu meeskonnale. Eesmärgid peavad olema seatud kõigi oluliste valdkondade kohta ettevõttel. Eesmärgid võiksid olla nii pikaajalised kui ka lühiajalised. Pikaajalised eesmärgid on need, mis aitavad juhil otsustada, missuguseid tegevusi tuleb täna alustada selleks, et saavutada oma enda poolt oodatavat tulevikku ettevõttele. Lühiajalised eesmärgid määravad aga ära edasi liikumise kiiruse. Ettevõttel peaksid olema majanduslikud eesmärgid, strateegilised eesmärgid ja sotsiaalsed eesmärgid. Majanduslikud eesmärgid on tavaliselt väljendatud finantsnäitajatena, näiteks kasumisuurusena või käibesuurusena. Strateegilised eesmärgid käivad kas ettevõtte turuosa suurendamise kohta, ettevõtte laiendamise kohta või konkurentsieelise tugevdamise kohta. Need on oluliselt selleks, et saavutada eelist konkurentide ees. Ja sotsiaalsed eesmärgid võivad olla seotud heategevusega või näiteks kohaliku omavalitsuse projektidega. Eesmärkide seadmisel tuleks arvestada nende tähtsust, tuleks arvestada nende reaalsust, tuleks arvestada tähtaegi, tuleks arvestada seda, et nad omavahel kokku sobiksid ja et nad oleksid aksepteeritud kõigi eesmärkide elluviijate poolt. Eesmärkide sõnastamisel on abiks lähtumine eesmärkide komponentidest. Eesmärgil peab olema sisu, see, mida tahetakse saavutada. Eesmärgil peab olema objekt, millega eesmärki tahetakse saavutada. Eesmärgil peab olema tase, millist taset tahetakse saavutada. Ja eesmärgil peab olema ka aeg, mis ajaks seda tahetakse saavutada. Ehk kui me näiteks tahaksime sõnastada Tartus asuva hotelli jaoks turundus eesmärki, siis see võiks olla umbes selline. Tartus asuv hotell Y, see on siis eesmärgi objekt, tõstab täituvust hooajavälisel ajal, see on eesmärgi sisu. Eesmärgi mõõde võiks olla näiteks 30%-lt 50%-ni ja aeg näiteks siis 1. maiks 2013. Ehk kokku kõlaks see siis selliselt. Tartus asuv hotell Y tõstab täituvust hooajavälisel ajal, näiteks siis 1. oktoobrist 1. maini, 30%-lt 50%-ni 1. maiks 2013. Ja nüüd, kui me oleme eesmärgi selliselt sõnastanud, on meil võimalus kontrollida eesmärgi saavutamise taset igal aja hetkel, kui kaugel me oleme oma eesmärgi saavutamisest. Alustava ettevõtja jaoks on oluline panna paika enda jaoks sihtkoht, kuhu ta tahab jõuda ja teekond, kuidas seda läbida. Äriplaani läbimõtlemine, koostamine ja läbimõeldu korralik põhjalik kirjapanek annab võimaluse oma äri efektiivselt planeerida.
Kui me ei tea, kuhu me tahame jõuda ja kuidas seda teekonda läbida, siis pole meil lõõtust ka edule. Ehk Hispaania kirjanik Cervantes on öelnud, et ettevalmistatud inimese lahing on poolenisti võidetud. Kui me vaan koostame äriplaani, siis äriplaan annab meile võimaluse läbi mängida erinevad stsenaariumid. Mõelda läbi erinevad probleemid, mis võivad tekkida, kavandada oma tegevus neile reageerimiseks ja samuti avanevate võimaluste ära kasutamiseks. Äriplaani koostamine võimaldab kindlasti vähendada raha kaotusi tegutsedes. Ehk parem on kaotada raha paperil kui reaalselt tegutsedes. Äriplaan on kui tegevuskava ja mida saab hilisemal tegutsemisel aluseks võtta. Samamoodi on äriplaan aluseks investorile otsustamaks, kas sinna ettevõttesse tasub investeerida või mitte. Ehk piltlikult öeldes, kui alustaval ettevõtjal ei ole äriplaani, siis me võiksime kirjeldada seda selliselt, et ta läheb reisile, aga ei tea kuhu.